Malawi Camera. Ya ndithu amene ndi Bhire Malata mnyamata uja amene amatchedwa kuti mnyamata ojia akuti pa 14 pano ndimalire a anthu onse amene amalimbana ndi boma akuti iyeyu azakhala kupitirizabe ntchito zimene amachita nangasi chifukwa pa 16 anthu azasowa zoyankhula chifukwa MCP idzakhalabe ikulamulirabe ndi anyway mvera ena ameneyo vuto la enano ndoti maganiza mombwambwana. You think mukamabwera ndikumagwira maganyu aku opposition ndi pamene manena kuti mukumenyera nkhondo a Malawi, koma amene angayankhule mwina zooneka kuti zikukomera boma mumanena kuti ndi ojiya. Ndeni mafuna ndikuwuzeni ichi kuti kuyankhula ndi mwayankhula a Malawi akumvani, mabodza anu onse awatolera. Yakwana nthawi sopano yonena kuti ifeyo we should laugh the last, and who laughs last laughs the best. Ndiye yakwana nthawi yonena kuti sopano mudziwe kuna kuti chisiru china chilichonse wamisala wina aliyense amakhala ndi bwezi. Maganyu anuwo atha pa 14 September nthawi imene azatseke kampeni. Maganyu anu azathera pati? Azathera pamenepo. Pamene amene mukuti ndife ojiya afe tizakhala tikupitirira kujiya kumauza mtundu wa Malawi zona. Mwanena mabodza akwana, mwabwera kugwira maganyu a opposition akusonkherani ndalama. Pitani kayankhuleni zabodza, pitani mukayankhule za mwano, pitani mukayankhule izi ndi izi ati njira yowinira zisankho. Ndetu ukuzani kunena kuti anthu akuonererani chifukwa simukuchita recruit. Mukadakhala kuti mukunena zoona bwezi panopa a Malawi ambiri ali pambuyo pano, koma anthu akulephera kukhala pambuyo pano. Ngakhale muyitanise mademo, people cannot come chifukwa amadziwa kuti niyo ndino abodza mukutumikira mimba zanu. Nde panopa mutseke pakamwa mudziwe kunena kuti chisiru china chilichonse chimene mungachiloze kuti chindi chisiru chili ndi abale ake. Aliyense amene mungamutenge kuti uyuyu ndi wamisala si munthu amene yoyo ali ndi abale ake. Ndiye inuyo mwina mukamaganiza kunena kuti anthu ena akhoza mangomvera zimene inuyo mukunamiza mtundu wa Malawi ndi anthu azingokhala pansi ndi kumakumverani inuyo, mudziwe kuti your time is now over. Mwachenjera podzuka, ife tichenjera pogona. Kaya mwachenjera pogona, ife tichenjera podzuka. Yakwana nthawi sopano ngati takhala chete tikumangokuyang'anani kumangokumverani, timafuna tikuoneni kuti kodi malekezero anu ali pati. Ndrama imene inu yakusonkherani kuti mutenge imeneyi muzinamiza Malawi za mathematiki, muzinamiza Malawi kunena kuti wina sangawine zisankho koma angawine ndi uyu, kumakapereka ndalama kumafaro balomita, kumakapereka ndalama kuti kubwera ma by elections mumapezeka kuti kumapeza 7 pa constituency. Ndetu kunena kuti ifeyo tili pano kuti tiauza Malawi chimozi chona ndi chiti, chabodza ndi chiti. Kodi nthawi ya DPP ichayo amaendesa bwanji zisankho? Kodi Jeni Ansa anapanga chani ku Electoral Commission? Kodi Alufandika anapanga chani ku Electoral Commission? So lerolo Jeni Ansa anali kuti? Jeni Ansa wapezeka zichazonena kuti ali ku DPP mpaka ukapikisana nawo ma primaries, and amaganiziridwa kuti ndi munthu amene atengedwe kuti akhale vice president wapita mutalika. Koma chifukwa cha kulephera kwa ma primaries, chifukwa cha anthu amene amumenya mu DPP wakwiya pano pafuna soka imira UTM, kusonyeza kuti zonse zimene mmapanga mukamanena kuti DPP is a system. Ife tufuna tikuwuzeni kuti pano pankhani the government is a system, not a party is a system, but the government is a system. So inuyo amene mukutina kuti enafe ndi ojiya tikuti sikomo kwambiri, koma ojiya afe kujiya kwathu kuzakhala kukupitirira. Pamene inu amene mukuti ndino ma genuine activist, ganyu wanu atha pa 14 September. Ganyu wa inuyo akutha pa 14 September. Malawi Camera.